Kok tisalo 59 Pecharthal BJP Mohila Morcha ni bwkhaktwi khlaijakha kaisa lukuthum panda. Panda o manjakha Salka Tripura ni MP Rebati Tripura tei Santanu Chakma no khobwi kubun ojama rok. A salmari panda ni rally petrol pump bwskangni simi chengwi Kanchanpur thangma lama berai paiwi o thaio no kiphil phaiwi pairwi rwjakha. আজকের বাজার মিছিলে দলে দলে যোগ দেন। আজকের বাজার মিছিলে দলে দলে যোগ দেন। মহিলা মোর্চার উদ্যোগে আজকের বাজার মিছিলে দলে দলে যোগ দেন। Tripura rajyoni mohilara borok onek socheton. Thanai 2018 je Bidhan Sabha nirbachon, aro BJP sorkar khamani pesone chini mohilarokni, burirokni bhumika sob theke besi tongmani. Ebong 2023 tabukni je Bidhan Sabha, o Bidhan Sabha jara mohila tongnai, burirok tongnai, borokni obodan teibo besi wngsinai. Tamoni bagwi hinkhe Narendra Modi ji thanai 8 bosor romwi ebong o rajyo o hasteo 5 bosor chini sorkar ja kisu scheme abo besirbhag mohila burirokni bagwino a scheme launch khaijakha. Benefit sob theke besi wngkha chini mohila somaj. To o rajyo 33% reservation, bibhinno taibo sujog subidha, baniya khainani, self help group, tarpore Anganwadi theke suru khlai burirok jekhane tongo samung phaio, bibhinno jaga bata bari rimani, omo hai je scheme rok, abo bai sob theke labh wngkha burirok. Pradhan Mantri Awas Yojana kar name hinkhe mohilarokni bumung twi, burirokni bumung twi. Hinkhe duniyani joto mane, tabuk burirokni bisingo Bharat borshoni burirok sob theke sonman bodh khlai tongo. Tamoni bagwi hinkhe tabuk Bharatni Rashtrapati mohila, Bharatni Orthomontri mohila, oroni Somaj Kalyan Doptorni montri chini mohila Santana Chakma. To kaje agami Bidhan Sabha je 16 tarik February je wng tongo 23 Bidhan Sabha, ei Bidhan Sabha mohilarok taibo besi khlai chwngno vote rinai, taibo waisa BJP sorkar khana bagwi borok chaitoknai, omo ani biswas.